Rimchaksoa ripengrang. Ripengrang, ia noksao na·simangni nikenggipa mandean an·chingni Father of Nation Mahatma Gandhiko so·otgipa ong·a. Sal January 30, 1948 bilsio Mahatma Gandhi an·tangni dongimin routine-ko ja·rike pringni chakate peace meeting-ko ka·na gita re·chakatanganiko dakaha. Aro ia meeting-o Prime Minister Jawaharlal Nehru aro Sardar Vallabhbhai Patel iamangba dongachim ina. Ia meeting-ko kantasa gatarangna·de uamangni dongimin agenda-rango pangchake floor-o jinma asonge chanchirimaniko dakangaha. Adita somairangni ja·man meeting matchote Mahatma Gandhi an·tangni dakronggipa evening prayer-ko je toromni lekkakoba porae Isolo bi·e a·palchina re·chakatangaha. A·palo bini followers-rang sak 1000mang dongachim aro unoni saksa chola longpen kaki gangipa Gandhiko so·otna singho gita mikkang tongtong timsoaha. Indake 5 bajio Gandhi a·palona ong·kate biko ja·rikgiparangko grongengon saksa kaki longpen chola gangipa sepangona re·bae biko olakkimika dake rang·san chakate Mahatma Gandhiko a·tongo ronggittam silaichi goaha. Jekon ia mandekon Nathuram Godse ine mingachim. Indake 5:17 bajimango Gandhi rang·san ua biapon janggi galaha. Da·ode na·simang maina mancha aro mai dakani gimin Mahatma Gandhikora ia Nathuram Godseara so·ota ma·sina sikgiparang dongengnok ine anga chanchia. Iani gimin rongtale ma·sinade an·chingde Nathuram Godseni story-ko uichengna gita nanggen. Video-ko na·simang skip ka·gija niangaibo, ja·mano ka·sine ma·siangaigen. मैं मारूंगा गांधी जी को, गॉडसे मारेगा गांधी जी को। Nathuram Godse Konkani Brahmin nokdango atchigipa depante ong·a. Jean Maharashtrani ning·o donggipa Baramati Puneo. Bini pagipako Vinayak Bamanrao Godse aro ma·gipako Lakshmi Godse ine mingachim. Nathuram Godseo gimik sakgittam adatangrang donga. Indiba ia adatang sakgittaman bi·sa mitingon siangaha. Indake Nathuram Godse brigipa depantesa ong·aiaha. Ripengrang, ia Nathuram Godseni bimung chong·motkode Ramachandra Vinayak Godse inesa mingane. Indiba biko manderangsa Nathuram, Nathuram ine okamtoka. Ia Nathuram ine biko okamani miksonganiba dongtaia. Da·ode bikora bi·saonin bini ma·gipa pagipara me·chikko gitasa treat ka·bana. Miksongade me·chikko gita jakkalba mo. Ma·gipa pagipani biko me·chik gita treat ka·ani reason-ra indake ong·a. Da·ode Nathuramna skang atchigipa me·asa sakgittam dongachim. Indiba uamangara bakgitchakon sisi kataia. Da·ode indake me·asa atchiode bakgitchakon si kataiani gimin, me·asa atchiode an·ching nokdangode siaia. Uni gimin ia chango me·asa atchitaiode me·chik gita me·asako jakkalgen ine uni ma·gipa pagipara decide ka·aha. Da·ode bikode me·asa ong·oba me·chik gita jakkalani gimin aro gintingrango nat, jekon Hindichide nat ine agana, maine aganenggen ia gintingko gipin jatrangni ring gangipa, uarangko ganatani giminsa Nathuramkora Nathuram Godse ine bimungko mingbaha ina. Nathuram Godseni janggi tangbaaniko aganode bia ba·ra sikgipa aro newspaper-rangko edit ka·atimgipa aro cha·ani biterangko palgipasa ong·achim ina. Skulkode Nathuram Godse Pune English medium-on poraianiko dakaha. Ja·man 5th standard-ko matchote Baramati local school-o poraitaiaha. Indake bia high school-o poraimitingo tangka paisarangni gita neng·nikaniko man·e school-o poraianirangko dontongna gita nangaha. Aganani gitade bini skul poraimiting salrangode Nathuram Godse bilongen Mahatma Gandhiko mande ra·gipa ong·achim ina. Indake 1930 bilsio Gandhini lead ka·gipa civil disobedient movement iarangoba bakko ra·pilgipa ong·achim. Da·ode na·simangoni indakode biara Mahatma Gandhiko namnikode maina goskaha ine sing·atgiparang dongnaba donga. Hai niangna. Ripengrang, na·simangba ia RSS-ni giminde knaenggen, jean chu·gimikko aganode Rashtriya Swayamsevak Sangh ine ong·a. Bilsi 22 ong·ahon skul dropout ka·e Nathuram Godse RSS-o join ka·gipa ong·a. Aro iasan ong·aigija Hindu Mahasabhani member-ba bia ong·achim. Indake 1940 bilsioba bia an·tangan Hindu Rashtra Dal ine ge·sa organization-ko form ka·gipa ong·a. Jean ia Hindu Rashtra Dalni objective-ara Hindu toromna dakgrikna ine ong·ana. Angni Hindu, Hindu ine aganengon haida na·simangoni saobarangde knadikengnaba donga. History-ni gitade angade agane on·aigen mo, ripengrang. Anga da·sian aganbajokba, ia Brahmin family-rangode bilongen an·tangtang toromko gamchate ra·gipa aro torom nokko respect ka·gipa ong·a ine. Angni toromnade jeba dakaigen ingiparangsa bisongde mo. An·chingni Indian freedom fighters-rangan Hindu Musalman rarasa ripengrang, uie ra·bo. India jakgitelko man·na krengstape dakgrikgiparangde bisongan ong·aigen. Mahatma Gandhiba Sanatan Hindu nokdangon atchigipa ong·a. Nathuram Godseni Mahatma Gandhiko namnikgijaniba dingtang dingtang conspiracy theory-rang donga. Da·ode Nathuram Godsede Mahatma Gandhikode tol·gipa anti-Hindu inesa agana. Maina Hindu toromni kakketgipa spirituality-ko Gandhian manderangko brainwash ka·e Hindurangko togie an·tang pro-Muslim daka ine. Maina Mahatma Gandhide gimik torommangan involve ong·gipa mandesa jokona. Una Nathuramde Hindu ong·ode maina gipin toromrangmang bakko ra·ani namnikgijanirang ong·kata ina. An·ching Christian-rangkoba Mahatma Gandhi indake agana. Anga na·songni Jisu Kristokode namnika, indiba anga na·song Kristianrangko namnikja. Maina na·song Kristianrangde Jisu Kristomingde namen dingtangsranggipa ong·a. Iani miksongade bilongen ning·tuane ripengrang. Kan·dike aganode, Jisu Kristode bilongen sontolgipa aro namgipa ong·a. Uni gimin Kristian toromko ra·gipa manderangba bigitasa ong·na nangachim ingipa gita dake biara miksongamo. Da·o na·aba ong·enggipa obostarangko niate nibo, an·ching Kristian manderangni bikpilskae janggi tangengako nikatna gita man·enga. Aro indakeba Mahatma Gandhi Kristianrangko agankuaha. Kristian manderang Jisu Kristo gita chacha ong·ode, a·gilsak gimikan Kristian ong·gopgenchim ine. Ripengrang, ia Nathuram Godseni Mahatma Gandhiko namnikgijani a·selrangko anga iano point point dake agane on·anganiko dakaigenokmo. Number 1, 1947 bilsio Partitions of India aro Pakistan iako bakdako manderangni dakgrike su·grike sianaba Nathuram Godse Mahatma Gandhini a·selsa ong·aha ine matnanganiko daka. Jekon ia partitionon Nathuram Mahatma Gandhiko bloodshed ine agana. Bloodshedni miksongade manderangko so·otani, saknatani iarangko miksonge agana. India aro Pakistan dingtang dingtang ong·aniara Mahatma Gandhini chu·gimik dos ong·a ine Nathuram Godse Mahatma Gandhiko matnanganiko daka. Number 2, April 13, 1919 bilsio Jallianwala Bagh massacre, iarangni gimin skango porai man·giminrangko gisik ra·engen na·songba, jekon namen serious ong·gipa public meetingko ong·atna Punjabona manderangko okamchimongmiting ong·achim. Da·ode meetingko a·bachengna skang General Reginald Edward Henry Dyer an·tang sipairangko publicrangko gochina order on·aha. Indake order man·ana sipairang publicrangko ka·sananggija goaha. Ja·mano publicrang 1200mangna siaha aro hajal hajal bi·sa-desarang saknako man·tokaha. Da·ode iani gimin Henry Dyerko publicrang phasi on·china gita demand ka·tokengachim. Da·ode ukoba Mahatma Gandhian dontongataniko daktaiaha. Ianaba Nathuram Godse Mahatma Gandhiko namnikjaha. Number 3, 1938 bilsio Subhas Chandra Bose majority voteko man·e Congressni president ong·jokchim. Aro ukoba Mahatma Gandhian an·tang ideologyni opposite ong·ani gimin biko resign ka·china force ka·taigipa ong·a. Miksongade Subhas Chandra Bosera violence gnangsa jakgitelko man·na am·gipa ong·a. Aro iachi Mahatma Gandhiara non-violence gnangsa jakgitelko man·na am·gipa ong·ska. Saksara an·chipari gnangsa jakgitelko man·na krenggipa ong·a. Aro saksara an·chipari nikagrisa jakgitelko man·na am·skagipa ong·a. Da·ode ianaba Nathuram Godseara Mahatma Gandhiko namnikjaha. Number 4, Nathuram Godse Mahabharat aro Ramayana iarangko nike inspire ong·gipa mandeba ong·a. Da·ode India jakgitelko man·na krengo ahimsa ba non-violence ineba agana, jean ia ahimsade Hindu aro Buddhistrangni doctrines ong·gipa ong·amo. Jekon janggi gnanggipa ma·malrangko saknataniko dontongatani ineba ong·aigen. Da·ode ia ahimsao pangchake gimikko dakoba dakaiani gimin Nathuram Godseara Mahatma Gandhiko namnikbrejaha. Maina ia non-violence aro ahimsao pangchakgija krengode India jakgitelko ta·raken man·genchim ineba bia agana. Bia chanchia, maming saloba Britishrang violence gride Indiako sason ka·aniko watjawa. Uni gimin jakgitelko ta·rake man·ade ahimsao pangchakede ong·jawa. Maikobade dakna nanggen ine Nathuram Godseara chanchigipa ong·a. Jean Ram aro Laxman ma·angkoba bia toe agana. Ram aro Laxman uamangde Hindurangni Isol. Indiba Isol ong·oba Ram jikgipa Sitako man·pilna gita uamang Rabonko dakgrike so·ote gala. Da·ode Ramni Rabonko so·otara violence act ong·jokba, apsan daken Indiakoba jakgitel man·ade an·chipari nikagride man·jawa, maikobade dakna nanggen ine Nathuramara Gandhini non-violenceko ra·e krengdilaniko namnikjaha. Number 5, Indiao sawa Prime Minister ong·chenggipa ine anga na·simango question ka·atode na·song aganatgen Pandit Jawaharlal Nehru. Beben Nehruan Indiao Prime Minister ong·chenggipa ong·amo ripengrang. Indiba, jensalo India jakgitel man·ahaon sak 15 Congress Committee-rang skanggipa Indiani Prime Minister-na voteko on·e seokengachim. Da·ode sak 15 Congress member-rangoni majority voteko man·e sak 12 votekode Sardar Vallabhbhai Patelsa man·gipa ong·achim. Aro bian skanggipa Indiani Prime Minister-ba ong·genchim. Da·ode ukoba Mahatma Gandhian Sardar Vallabhbhai Patelnade Home Minister-kosa on·e Nehrukosa skanggipa Indiani Prime Minister seoktaiaha. Ianaba Nathuram Godse Mahatma Gandhiko namnikjaha. Number 6, 14 August 1947 bilsio India aro Pakistan partition ong·eachim. Miksongade Indiako British Indianiko India aro Pakistan dake divide ka·miting somaimo. Maina skangode India Pakistande sima arigrian apsan mile donggiparang ong·achim. Indiba jensalo partition ong·aha, unosa Pakistanko Muslimrangna aro Indiako Hindurangna tong·gni dake bak dakaha. Da·ode un somaiora Indiara Pakistanrangna 55 crore tangkarangko on·gen ine ku·rachakaha. Maina 55 croreko Pakistanrangna on·na ku·rachaka, iani giminde ja·mano anga video tariataigen. Iano agre detail-o aganode video ro·dukagen. Da·ode ia 55 crore tangkarangara Home Minister Sardar Vallabhbhai Patelni jakon ong·eachim. Da·ode Home Minister Patelra Kashmiro ong·gipa obosta resolve ong·kujana kingkingde tangkako on·na jechakaniko dakengachim. Ja·mande ua tangkakoba Mahatma Gandhian on·atchina gita Sardar Vallabhbhai Patelkon force ka·gipa ong·taiaha. Da·ode indake Indake an·tangni ska gita dakanigimin Nathuram Godseara Mahatma Gandhiko namnikjaha. Gimikkon an·tangni ska gitasa dakade dakbebeahonmo ia Mahatma Gandhiba ne. Na·songde ia line-o angni agangipakode uiama uijagenma ripengrang. Anga ja·mano ia partition-ni giminde dingtangmancha nambate tarieming upload ka·ataigenok ne. Mai ong·a Kashmirora, mai partition ine haida na·songoni saobarangde chanchienggiparang dongnaba donga. Jerangko anga kosako janape aganbahachim, uarangna Nathuram Godse bilongen Mahatma Gandhiko namnikjaha. Indake January 30, 1948 bilsio Gandhini Birla House-o bi·e ong·katbamiting somaio Beretta M1934 pistol-chi bia Mahatma Gandhiko goaha. Un somaio Mahatma Gandhi bilsi 78 ong·ahachim. Ripengrang, ia Gandhiko so·ota inengon Nathuram Godse saksande ong·jane, group taripilesa bisong so·otna gita timachim. Indiba chance man·jaisa, un somaio uamang so·otna gita man·jaha. Jensalo Gandhiko gosrangaha, uade chang·gittamgipasa ong·pilaha. Indiba Mahatma Gandhiko gooba Nathuram Godse ua biaponin katjaha. Tom·tom pistol-ko a·ao gale, minit 2-rangnade chadenge dongaiaha. Ja·mansa public-rang biko chagrope doktokaha. Indake minit 10-ni ning·on police-rang re·bae biko thanaona rimangaha. Ja·man 15 November 1949 bilsio Nathuram Godse aro Narayan D Apte iamang sakgniko Ambala Central Jail-o phasi on·e so·otaniko dakaha. Ripengrang, ia na·songni nikenggipa noksa ianon Mahatma Gandhiko gogipa biap ong·a. Jean iakon Delhi-o Birla House-ni compound-o biko gisik ra·na gita rike donenggipa nok ong·a. An·chingni Father of Nation Mahatma Gandhiko so·otpiloba ia Nathuram Godseni statue-ko badiaba badiaba biaprango rike donanikoba an·ching nikna gita man·a. Indakeming da·alni video-de iarangsan ripengrang, na·simang namnika ong·ode video-ko like aro subscribe ka·na gualpanabe, sakanti nisoenggiparangkon mitela.